Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi para subscriber di seluruh Nusantara, khususnya yang ada di Indonesia. Kali ini saya akan membagikan tutorial cara membuat jasket untuk atasan blazer. Ikuti terus keseruannya tetap di dunia koleksi. Lanjut sobat, sekarang kita rakit tangannya terlebih dahulu. Jahit. Jangan lupa di awal dan di akhirnya kita kunci jahitannya sobat. Karena ini meniru tangan bos, jadi kita terlebih dahulu menjahit tangannya dulu, beda dengan tangan mejannya sobat. Langsung kita balik sobat. Lalu kita di sini akan mengesom pakai som mesin supaya rapi. Jahitannya tidak ada jahitan di luar. Kita jahit dulu. Jangan lupa ini hanya jahitan sementara, jahitan arang ya sobat, supaya nanti ketika mengasahnya mudah. Ya seperti ini kira-kira. Nanti kita akan mengasomnya, kita balikkan seperti ini dan kita lipat seperti ini. Nanti di sini kita mengasomnya. Baiklah sobat, kita simak ini caranya. Seperti ini kita lipat dan usahakan nanti ketika ini namanya som mesin, ketika kita menjahitnya harus diloncat naik turun. Ini sobat, kita naikkan jarumnya ke atas sekitar 2 langkah, di bawah sekitar 2 langkah, biar nanti tidak tembus jahitannya sampai ke depan. Ini trik zigzag ya sobat, bisa sobat-sobat praktekkan nanti. Cara mengesom ini berguna sekali untuk kerapian. Lakukan dengan santai saja sobat, karena ini butuh keterampilan yang sangat luar biasa. Terus kita jahit naik turun sampai ke ujung jahitan yang tadi. Jangan lupa sobat, kita rapikan benangnya. Oke, seperti ini. Kita buang jahitan sementaranya yang tadi, hanya untuk memudahkan kita supaya menjahitnya lebih enak. Sobat, sudah jadi tangan pertamanya. Nantikan video selanjutnya. Seperti ini, di sini tidak ada jahitan hasilnya ya sobat, dan rapi. Oke sobat, 2 tangan sudah jadi. Proses mengesomnya pun sudah jadi. Sekarang kita let's go untuk menyetrika, menempelkan kapas ke badan. Lanjut sobat, kita menyetrikanya. Kita tempelkan kapasnya supaya nanti hasilnya bagus dan gagah. Seperti ini kira-kira sobat.
sampai benar-benar kapasnya ini tidak bisa lepas kembali. Kita tekan ya sobat, sepertinya sudah merapat semua dengan rata. Terima kasih sobat sudah menemani saya di pagi hari ini. Namun mohon maaf sobat, kayaknya durasi videonya kalau sampai selesai itu bakalan lama, membutuhkan waktu banyak. Jadi saya cuma bisa ngasih tutorial sampai di sini saja. Nantikan video selanjutnya di durasi 2 nanti, sambil nunggu hasilnya ya sobat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.